Avizu. Husi Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Komunitária Munisípiu Dili, avizu ba komunidade sira hotu katak: ida, labele fa'an fogetes, ka labele sunu fogetes ka paixaun. Só autoriza de'it iha dia 31 kalan iha oras 00, ita-boot sira bele sunu to'o dadersan. Ba labarik komunidade sira ne'ebé mak obriga an sunu fogetes ka fa'an fogetes, sei lori inan-aman sira, oan sira ba prosesu tuir lei ne'ebé mak vigora ona. Karik ita-boot sira la kumpre orden ne'ebé ami avizu, ita-boot sira komete iha krime dezobediénsia. Katak ema ne'ebé la halo tuir, ka la halo tuir nafatin orden ka mandadu rejime nian komunidade regulamentu ne'ebé autoridade ka funsionáriu kompete maka fó, sei hetan pena prizaun tinan 3 ka multa. Dala ida tan, avizu komunidade sira hotu katak la autoriza sunu fogetes ka paixaun. La autoriza fa'an fogetes ka paixaun. Ba maluk sira ne'ebé mak kontra artigu 224, maka sei hetan pena prizaun tinan 3 ka multa. Ba atensaun, obrigadu wa'in.